izina ryawe ryubawe, eti jina lako litukuzwe. ni gute ushoboye kubwira Imana ngo bayubahe utayubaha? Ni kisi gani unaweza ukasema waheshimu Mungu na wewe umheshimu? Nicyo gituma abantu benshi batigeze babona inyishu, Ndio maana wengi hawakupata, kuko amasengesho yari yuzuye ikinyoma. maana maombi yalikuwa na changa. Iyo tuvuze ngo izina ryawe ryubawe, eti jina lako litukuzwe, igarukeko ijirudilie, wibaze, jiulize, eske urayubaha? kikweli unamheshimu? Iyo tuvuze ngo izina ryawe ryubawe, eti jina lako litukuzwe, igarukeko ijirudilie, wibaze, jiulize, eske urayubaha? kikweli unamheshimu? Urabitaho ibyo ndiko ndavuga? Unaelewa ninavyosema? Uko ndiko ndavuga? Uko unaelewa ninavyosema? Alors comment est-ce qu'on adore? None bahimbaza. Ni gute duhimba? Ni kisi gani Ni gute tuyubaha? Ni kisi gani tuna? Izina ryawe rigira iki? Yumva ategerezwa kubaha Imana. Iyo uvuze ngo izina ryiwe ryubawe, nyaka tunaposema jina lako yagombye yuko uyubaha ukayubahiriza muri byose. Alitaka umheshimu na umheshimishe En même temps, nous avons une église en erreur. Kikweli tuna kanisa iko mkosa. Aho umuntu avuga ngo pale mtu narose anasema 100 millions, nilipata 100 millions, agasakiza anakula fise 10 millions muri banki, niko na 10 millions mu benki, reka ngende ndayamuzanire, acha nizimlete, nave yibaza ko namuririye amafaranga. asijua si nimemlia Mais en pesa. réalité, Kikweli 100 millions wayamaze, 100 millions lisimaliza, wagiye kumufatira ideni muri banki. ulienda kumchukua deni benki. Imana niyubaha gutyo. Mungu awamheshimu. Kuvuga ngo izina ryawe ryubawe Unaposema jina lako niyo nimero 1. litukuzwe, Amukacuvuga alafu unasema izina ryawe ryubawe, eti jina lako liheshimiwe. genda urabe sogokuru Abrahamu, Nenda ukatizame kugira ngo Imana imwereke ukuntu izina ryubawe. ili Mungu amuoneshe kisi jina la heshima. Yamwemeje kumuha icyambere cyiza cyitwa Isaka. Alimkubalisha kumpatia cha kwanza kizuri hapa. Sengiyumva niyiyumvirako, ajifikiria yiyumvira ku kwake, Mana, anajifikiria kwa Mungu wake. ubwami bwawe buze, ibyo ugomba bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ni Yesu Sengiyumva wa mbere twemera. Ni Yesu ndiye anayeomba wa kwanza tunajua. Ariko Yesu aratwereka Lakini anatuonesha Sengiyumva anayeomba na aguma n'inyoni ifata. anabaki na iko. Sengiyumva Sengiyumva areka ubugombe bw'Imana bube priority. anaacha mapenzi ya Mungu yawe ya Yesu arabizi icyo asabye cyose kiraba. Yesu anajua kama chenye anaomba Ariko ageze ku musozi, lakini alipofika apfukamye anapiga kuri uwo musozi, kwa huyo mlima, aravuga ngo Data, anasema Baba, kino gikombe kindengane. Yarabizi yuko yitwa Sengiyumva, kijya gikombe cyari kurengana, ariko aravuga ngo ubugombe bwawe bube. Sengiyumva yama aryohererwa Sengiyumva anakuwa na furaha ubugombe bw'Imana, kugira ngo Imana nayo ili Mungu nayo iryohererwe ubugombe bwiwe. mapenzi yake. Niwankunda zo gukunda, ukinipenda niwampuriyotiza zo kupuriyotiza, ukinifanya wa kwanza niwangira uwa mbere zo kugira uwa mbere, niwangira uwa nyuma zo kugira uwa ukinifanya wa mwisho ndakufanya wa mwisho. Nous avons besoin d'une aide spéciale. Turakeneye gufashwa cyane. Abakizwa nibo dufise Imana y'ukuri, walokole ndio tuna Mungu wa kweli. ariko ku miryango y'amashengero Lakini katika milango ya niho hagarara makanisa amakinga kuri boîte yahagariye modoka. ndipo panasimama makinga, mubwate panasimama magari. Si on priotise Dieu, il va nous prioriser. Mugihe tukisimani ya mbere na iza tugiriwa. Reka ndababwire shengero, acha niwaambie mu masengesho yacu katika maombi yetu Imana iko iratubona mu bujyana. Mungu iko natuonea urafiki. Imana idukiza ubujyana. Mungu atuponye. Sengiyumva rero Sengiyumva anezerererwa ubugombe bw'Imana, anafurahia mapenzi ngo ubwami bwawe, eti ufalme ubwami bwawe, wako, ufalme wako. iyo uhamagaye ubwami bw'Imana Unapoita ufalme uba uhejeje kunama mu nganji yawe, kugira ngo Yesu abe ari waganza ABCD jusqu'à Z. ili Yesu wewe yenda tawala ABC mpaka kuze. Sengiyumva anezerererwa kubona Anafurahia kuona atari waganza inzu yiwe, sio yeye anatawala, ari Imana iganza inzu yiwe. lakini Mungu. Ndakundiye ndiko ndabwira Mary Grace, Ninapenda nyakati naambia Mary Grace, bosi wacu ni Yesu, tajiri wetu uzoyoboke Yesu. Ndakundiye ndiko ndabwira madame, napenda nyakati naambia ntunyumvire cyane nkuko wumvira Yesu, usinitii sana, upriyotize Yesu, ibindi bizogenda neza. Iyo Yesu yagizwe uwa mbere, Yesu amefanyika, nawe nyene arakubwira uwa mbere mu buzima bwawe. anakufanya